Bu farw Josh Lloyd Roberts mewn damwain ffordd yn 45 mlwydd oed. Mi oedd o'n chwaraewr pêl-droed brwd i dîm Bontnewydd. Daeth y cais i godi eisteddle'n cof amdano gan ei chwaer Abi. Sut fwy o dda? Llawn bywyd. Just eisiau gwneud bob dim i pawb, really. Os o'n i angen rhywbeth, o'n i'n gwybod fatha, na i fynd â Josh. Eith o'n gofyn cwestiwn, eith o jyst neud o. Mor ffein, dweud, a sa chdi methu deud gair drwy, bod mae'n siwr swn i'n gallu. Ond sa pobl eraill jyst yn cytuno efo fi, dwi'n meddwl bod o'n digon o fai. Mel, ti oedd i bam o. Be oedd y ti'n feddwl pan ysdi glwb o Abi wedi cysylltu efo Prosiect Pum Mil? Nes i grio pan nath i ddeud bod ti wedi wneud o. A mwy pan nath i ffonio fi i ddeud bod chi wedi cytuno. Be fysa Josh yn meddwl? Fysa fo yn flin bod o'n yma i cymryd rhan. Ond fysa fo yn really hapus. Sa fod i bod wrth i fodd neu hyn, ia. Dwi eisiau rhoi yn ôl i'r gymuned am bod nhw wedi gwneud cyn gymaint iddyn ni dros yr amser yma. Ac do'n i'm yn gwybod sut arall i wneud o, rili, heblaw rhoi rhywbeth mawr fel yn ôl iddyn nhw. Athyn ni lawr i gyfarfod y criw yn Bontnewydd. Chris, ti'n gadeirydd y clwb? Do. Wedyn Matthew a Luke, da chi yn gapten ac yn is-gapten. A wedyn Simon wyt ti yn reolwr y tîm cynta. Achos mae yna sawl tîm. Oes, mae yna 7 tîm i gyd o'r plant i fyny at tîm cynta. Mae yna dipyn o aelodau'n perthyn i'r clwb, oes? O, efo plant, so bod dim yn ta 100 hanner. Really? Oes. Be ydych chi isio a sut ydych chi isio ni helpu chi? Stand ydy'r beth da ni rili isio. A da ni'n sôn am cake stand. Stand. Wch chi fatha cop yn Anfield. So pan da chi'n deud stand, da chi'n sôn am eisteddle i bobl gael eistedd watch the game. Ie. Dyr. Seti. Concrete. Wbath tebyg i'r make news gyda chi ar hyn o bryd, sef hen safleoedd buses. Ia. Da ni'n cael gwarad o bus stops, no? A stand yn eisiau, ia. Ia, rhyw 1,000 seater. Sa'n ni angen allan mwy weithio. Ia, ban ti chwarae, ia. Diolch chwarae, ia. Ydych chi'n nabod lot o bobl fysa'n gallu tynnu at ei gilydd, achos mae yna reswm digonol iawn. Oes, efo Josh, de. Ia. Dwi'n meddwl sa fo neis gael wbath i gallu rhoi at cof Josh. A bod o Josh yn part mowr o'r clwb a dim just o'r clwb o'r ogia sy'n chwarae'r clwb hefyd, sawl ffrind. So dwi'n meddwl sa hynna'n masif i gallu gael wbath i ni gallu gyfeirio at Josh hefyd. O'n gret o fai. One of the best. Wir y ffwbol oedd i betha fo. A oedd o'n watchad neu chwarae. Ie. Moch bar un. Felly mae'r prosiect yma yn bwysig i'r clwb, i'r gymuned, ond yn benodol i Josh fydd hwn. Athyn ni draw i gyfarfod Chris, cadeirydd clwb Bontnewydd ar gais Aelod yn Felin Heli i weld enghraifft o'r math o eisteddle fysa nhw'n ei hoffi. Sbia seis hwnna. Ai rhywbeth fel hyn, da chi isio, da chi angen? Wbath fel hyn, sa'n ideal iddyn ni fel clwb, dia. Dwi'n trio dyfalu faint o seti sy'n fan hyn. Swn i'n dweud bod yna tua 100 o gadeirio yma. Ie, a ti'n gorfod sortio ein, e? So, Ie, mae ein dweud o owners yna fi, sortio ein. No pressure. A dwi'n gwybod, unwaith mae o'n codi o unfan fel hyn a dechrau cerdded rownd, dwi'n gwybod bod o'n stressed. O'n i jyst isio cyfri y seti na, jyst i weld faint oedd yna. Ti'n gwybod dwi'n meddwl? Dwi'n gwybod yn union. Achos, gosh, maen nhw'n bethau drud, ti'n Ie, a mae rhaid i ti ffeindio rhaid. Stop! Y cam nesa oedd cael wirfoddolwyr, a lle gwell i ddod o hyd iddyn nhw, nag yn y dabar. Diolch i chi gyd am ddod. Mae hwn yn real good turnout yn uwch ar y teg. Mae'n mynd i fod yn chweip o brosiect, gwerth chweil. Wel, da ni wedi dechrau'r prosiect yn barod yn do. Mae gen ni ffram beth bynnag. Ond yn amlwg dos a ddim to, dos a ddim waliad, dos a ddim llawr, dos a ddim clading. Felly dyna lle dylsyn ni ddechrau, dwi'n meddwl. Dechrau fo'r bes yn ni a'r boes yn ni ddechrau bendio ydi dol de, i ddechrau ni. Roedd concrete.
Ie. Llafur, peirianna, wbeth da chi isio, mae gyd am ddim. Os gan i concrete o rwla, da chi'n dweud, newch chi sortio sort of gosod o lawr a stwff, ie? Fysa? Mae ddyrogio fi'n helpu chi, so. Efo help Chris, de. So dyna y llawr, ond i fynd nôl at y gweddill rwan efo'r to ar waliau a cladio falle. Mae pwy'n yn yna, sy'n helpu ni. Lle mae o da? Eiddo'n yn y cefn? Ie, fodla'n helpu? Yn dwi sa, na helpu chi efo'r gwaith metal. Gwaith metal, gret. Gret, Nice diolch one, i ti. diolch fawr. Reit, be am yr containers ma? Ie, so ella sa'n ni'n gallu neud rhyw fath o gwaith celf neu artwork neu rhywbeth ella sa'n... Dwi wedi cysylltu efo Neil Niconacw a mae o wedi cytuno i wneud... As in Niconacw Sally Mali? Ia. Ia, go iawn. Ond mae o wedi cytuno gwneud darlun efo crest bont arno fo a chydig o silhouettes o chwaraewyr. O, ffantastig. Nice one. So reid hwnna ar ochr y container ti'n meddwl wedyn, ie? Ia. So peintio, ie. Fe'n eisiau lot o hynna fyddai'n. Ie? Ie, Chris. Dyna be o'n i'n neud fel profession o blaen. Pins y decorator yna, gosod lloriau, so, ie. Ti wedi cael y job. Llongyfarchiadau, gyd i'r contract. Da iawn. Diolch. Ond ta, mae'n debyg, oedd Josh wrth i fod efo cerddoriaeth yn doedd? Do cyn ffwbol, ar ôl ffwbol, ar night out, oedd o bob tro Josh music, ffwbol. Tri beth yna. Oedd Josh yn licio music a lot. Oedd o ddim yn ei dar yn y tydd, because o'n i anna mynd i cysgu oedd. A da chi wedi bod yn meddwl ffordd o gynnwys cerddoriaeth i fewn i'r prosiect yma o gwbl? Rhyw fath o chant ffwbol. I ni, efo Bontnewydd, wrth gwrs, dwi'n meddwl sy'n da yna. So rogi gyd yn cyn. Cyfansoddi un gwreiddiol, lle? Ie. O, hwnna'n briliant. Dwi'n ni drio. Ie? Oes y gantoriad yma? Ie. Oes, ar ôl cwpl o beint. Ie. Wel, mae'n a lot yma yna. Wel, mae'n ddechrau, yn dydi? Ydy. Gen ti lot o waith yn ei, Chris. Beth yw'r fi? Chi gwrdd bod hands-on, neu fi? Ie, da ni yn met. Dwi'n gobeithio bod yn mynd hands-on efo ni fyd, ie. Dwi'n well bod nhw, ia. Da ni'n sbio'r gyntaf. Mae yna syniad yn does o reid myrlun ar ochr y container. So, o'n i di trefnu gyfarfod Abby, Neil a Heather yn designer signs yn Cipyn yn Gynarfon. Helo chi. Hei, ti'n awet? Ti'n oce? Iawn? Yes, yma, Heather. Mae hwnna'n edrych yn mendigedig. Diolch wyt. Dau pêl-droediwr mid-action, os lyci di. A Josh ydyn nhw. Oes a waith addasu, dyna ddech chi'n drafod Oes a, dwi'n meddwl background eisiau mynd. Na i adra nid o, bag internet, a cael ffwbol generic yn background. Achos Neil, dyma'r math o Niconacw. Ie, Niconacw, mynd â ni nôl i ddyddiau'r Sally Mali. 30 blwyddyn yn ôl, wet. No way! Gymaint o hynna? 13. Really? Ers pan oedd o y maint yma. Ie. Diolch di tyfu lot ers hynny, ond... A dwi'n meddwl sef o'n meindio fi ddeud. Good. O ran pêl-droed, ti di arfer wneud y math yma beth yn do? Do, ers 10 mlynedd o'n. Sôn am chwaraewyr fel Gary Neville... Do, dwi wedi eisiau gwneud hotel nhw, do, 10 years yn ôl. So, o ran dy waith di, dwi'n gwybod, mae'n cymryd lot o amser, mae'n cymryd arbenigedd, faint mae hwn yn mynd i gostio? Ti sôn am dyda 6-8 awr o waith o fanna, ia? I Abby Josh. 0. Really? Ia, swn i'n charge Josh o. Mae hwnna yn glen o nadwy, gei di banod yn caffi Sally Mali am yna. Ia. O hwnna'n dwys bach lyflu, ac oedd Abby, oedd hi'n really touched efo hwnna. Wedyn Heather, y bwriad ydy bod ni yn gosod y logo ar be wedyn? Ar composite aluminium. Oce. So mae hwnna'n mynd yn sownd ar y shipping container. So mae'n fod yn weithredfadd sgwar. Gymaint yna? Ynddi. Anfarth. 8 troedfadd, cofia. Sa'n costio cannoedd. Arferol, ti'n edrych efo taw te 600 o benna. Really? I teulu Josh, chadodd o sioc mowr be digwyddodd. Da ni mwy na hapus i wneud o am ddim. O hwnna'n glen o'n nadwy. Mae'n insane. Diolch. Ydy Na paid, cys dwi'n mynd i grio. Iawn. O'n i'n gallu deud ar Abby bod hi'n trio dal y dagra yn ôl, achos oedd hi jyst wedi cael ei llorio efo heilioni y ddau ohonyn nhw, really. So, mi fydd hwnna yn dwtch ac yn nod bach
berffaith i gofio'n annwyl am Josh. Yn ardal Peblig Gaernarfon, mae gweithdy Rob. So dyma ni'n cyrraedd. Iawn, Rob. Haia. Dwi'n dda bod chdi ar ôl. Sy'n rwy'n ti, met? Ar teli ti. Haia, Rob. Helo. Am groeso. O'n i'n gallu deud yn syth bin, da ni mewn cwmni da fo. So nath Chris fynd â ni i cae ffwbol fel un heli, achos mae yna stand lyflu. Oes. Really lyflu yma da. Oes. Pwy sa'n meddwl sy'n ni'n galw stand yn beautiful? Cadarn, cry, mower, digon o le yna. Pyn amser ystod i'n neud filim. Mo dal yn edrych yn lyflu. So, da ni'n chwilio am yr un math o beth, really. So ti eisiau fi neud y ffram? Wel, Dyna lle da ni'n mynd. dyna lle da ni'n mynd. Mae'r math o waith, mae o mor arbenigol be maen nhw'n neud. Oedden ni'n gwybod bod nhw'n mynd i gostio. Ond mewn wsos o waith, sa chi'n cyflog o hogia. So, sa'n edrych rhyw 700 ydi cyflog nhw. So sa ti'n gwneud am ddim? Ia. Heb yr heilioni yna, does a ddim ffordd fysa ni yn gallu cyflawni'r prosiect yma. Mae hwnna... Hwna di gorau wedyn mewn ffordd. Ffantastig, Ia. digon teg. A dwi'n gwybod bod amser di'n hynod bryn, achos nid yn unig ti'n brysur o ran dy waith o'n hyn. Ia, ia. Ti'n brysur adra. O, dw. Faint o blant? 11. Felly diolch, Rob. Eisiau ddod ffeindio bach mwy amser ar y ddilor rwan. Achos mae'n ddim prysur. 11 o blant, coech. Diolch, mate. Diolch o'r iawn. God handshake, God handshake. Ella 12. Yn fydd yn iawn. Dwi rioed i rhedeg allan o'n nid. Oce, ta! Cyn bod unrhyw beth yn gallu digwydd ar y penwthnos, oedd rhaid i Chris a Dyl a'r boys greu y twll yn barod ar gyfer y concrit. Wel, mi gathon ni londlori gan gwmni Hogan a hefyd llondlori arall gan Dependable Concrete, felly mae'n diolch ni yn anfarth i'r ddau gwmni yna. Nid ar chwarae bach mae adeiladu eisteddle bawb. Mae yna fisoedd o waith paratoi wedi mynd. Rob yn paratoi'r ffram yn ei weithdy. Ar ôl yr holl waith paratoi yna, y diwrnod mawr, adeiladu yng Nghae Stanley. Gwch chi feddwl o'r cynllun ta? Oedd o at dy safona arferol di? So be, mae o'n spot on di, fit for purpose. A beth yw'r cama nesaf wan? Tynau pwltiau gyd i fyny, a allan o ffordd pob ydyn ni i nhw gael car ymlaen. Gawn ni gar ymlaen efo to ar walia, iawn, seti, gret. Mi rodden nhw'r ffram ar ei thraed yn chwim iawn chwarae teg. Rob a'r hogiau gyd yn gweithio mor galad. Tic. Dim ots pa mor brysur da ni wedi gweithio yn y deudydd cynta. Mae'r diwrnod ola o wastad chydig bach yn wyllt. Mae rhaid i bethau mynd ola i'w gwneud, a doedd heddiw'n ddim gwahanol. Mi o'n i'n awyddus iawn i gael enw a logo Clwb Pêl-droed Bontnewydd ar flaen yr eisteddle. Felly mi landiodd Dion, a mi oedd hwnna ar ben y scaffolding efo Emma yn gosod yr arwydd bore yma. A fo, lyflu. Diolch o galon i ti, Dion. Gweso. Mi roes i un request bach munud olaidd o neithiwr hefyd. Logo'r clwb i'w brintio a'i roed yn ystafell newid. A mae hwnna, wel, wir yn neud yn arbennig. Roedd gwion cariad afi wrth i'n brysur yn gorffan y gegin. Fyddwch chi'n neud o'n? Gosod i cewr hwn. Ia? Nid yn gwybod hanner o. Disgwyl am mynd off, a dyn rhaid trwy'n fewn. Beth o, disgwyl am mynd off? Gwyd. Gwyd hanner. Disgwyl sychu to? Ia. O ie. So ti di drafftio gethin mewn i helpu? Do, brawd o gyfraith wedi gethin. A mae'r llawr di dod am ddim? Do, gan Perkins, lle mae geth yn gosod i ni ddim ydyn. Chwarae teg, met, diolch o'r iawn. So, just aros dan i fan allu, e? Ia. Disgwyl bus, ydy? Disgwyl bus. Hwn di logo bont efo llun Josh yn efo, ia? O, waw. Braf iawn oedd gweld gwaith celf Neil Nicunacu yn ymgryffori logo clwb Bontnewydd a'r lluniau o Josh naill ochr. Da ni di osod o wrth ymyl drws y stafelloedd newid, felly pan fydd y chwaraewyr yn dod mewn ag allan, fydd nhw wastad yn gweld Josh. A mae'r cwmni hefyd wedi argraffu gwaith celf plant ysgol Bontnewydd a mae'n edrych yn ddigon o sioe ar y gwt panad. A dyma ffrwyth llafur y dyddiau diwetha.
Amser I deulu Josh, Abi, Jack, Ronnie, Nain a Mel I fan weld yr eisteddle. Be chi feddwl? Wrth gyda fi'n geirio. Na. Fysa fwthu fol, ie. Fysa? Dwi'n meddwl sa Josh yn prawd iawn a falch. Dwi'n mwyn coelio bod o yna. Go iawn. Mae'n mor surreal, ond mae o di exceedio expectations. Go iawn. 100%. Mae mwy na bench, yndi? Mae'n fwy na ben. Lle ti am ista? Reit yn ffrynt! Is i a Luke, Kai ac Elis I weld ystafelloedd newid. Waw. Waw. Oedd I gwaniad? Ie? Ie, si smart. Ie? Yndi? Lliwio gwella. A ma'n mwy o le fanna fyd. Waw. Mae di golefo fyny fatha rhoi bach o lease life i'r lle. Ie. Mae'n edrych yn briliant. Mae'n mynd I helpu chi cyn pob game gobeithio. O, definite. Yn special iawn, mae yna gongol yn arbennig I Josh. Mae o yma hefo chi. Mae hwnna'n really nice touch. Trwy tymor dwytha, oedd gynnu ni jyst llun bach tol y dros yma, a nath ni eisiau hwnna fatha motivation, a nath ni curo lig heb colli. Oedden ni gyd yn teimlo cyn mynd allan bod ysbryd Josh efo ni. Mae hwnna wan yn just dynnu ni fo'n gwell byth. Hwnna'n ffantastig. Dach chi barod I weld y cwts panad ar ei newydd wedd? Ei, sefyd. Ideal. Be ti'n feddwl, Gaffar? Ei. Mae'n neis. Ei fy ne, yn gwcio yma de. Yn byd? O, wedyn sy'n gwneud lle fydd ifam Alice, mae'r counter yn dod lawr. Fel bod chi'n gallu pasio'r diodydd allan. Serving hatch. Ia, na chdi, serving hatch. Ei, dwi'n impressed, gwyd. Na iawn, dri? Di. Oedd ni'n methu neud y byd cynt, gwyd? Na. O'n panad, oedd ni'n methu neud. Oedd it, ie. A gydiolch i lestri, mae'n whisky sy'n cael lestri fidr rwan. So oedd hi'n amser I ni ddatgelu bob dim. Mae gweld y plan bach ysgol Bontnewydd. O, hynna'n lyflu. O'n I wrth y modd gweld hynna. Dwi eisiau meddwl bod y profiad yma oedd o'n amazing. Mae just yn dod â hapusrwydd mewn amser mor hyll. Diolch Abi am feddwl am ffasiwn beth. Wel, Josh, nath ysbrydoli fi'n neud. Dwi'n meddwl sa Josh yn proud iawn o fo. Fel football fan, fi a Josh a Ronnie, obviously. Big football fan a just gweld stand fel la yn cael fo. Unbelievable. Oedd o'n masif o job. Oedd oedd. Yn yr amser. A dim just hynna, ia. Sbio pobol oedd oedd at ei gilydd. Mae'n nuts ni. Da, met. Ia. Nid dwi'n meddwl, ella. Da ni pobl efo'r... Cae goran. Cae goran y lig. Dwi'n ei deud yna o'n... Ella o'n cae goran. Ella'n Gwynedd, ie. No excuses. Perform one ar y disadwn. Gobeithio, kick on wedyn, ia. Trio curo lig eto, wan. Tier 3, gyda ni newid y gan wedyn ni. Tier 2. Gobeithio, dyna dda, so. Bont yn hen y Bontnewydd, mae'r afon yn hynod na hi. Ond mae gan y clwb y Bontnewydd, stand gan o hogiau ni. Mae'r clwb pêl-droed Bontnewydd, ar gyrraedd Teyrnged free. Ar gyrraedd hyd y eisteddle'n, sa neb am stopio ni. Mae'r hyn sydd wedi cael ei gyflawni yma ar Gae Stanley ym Bontnewydd wirioneddol yn amddesuradwy ac mae hynny efo diolch nid yn unig i'r 11 sy'n rhan o'r tîm pêl-droed, ond i'r gymuned ehangach. Mae stand Josh Lloyd Roberts yn testament I heilioni busnesau lleol a hefyd faint oedd Josh yn golygu I gymaint o bobl. Bontnewydd, diolch.